et kuidas on enesetunne täna hommikul ? Et seda enesetunnet me siis ise loome oma armaste mõtetega. On siis aega meil nüüd umbes 90 sekundit vist umbes, kui meil tuleb sellest taha tunne. Kui on tunne juba sees varem olemas, siis tuleb tunne kiiremini esile. Või on siis kõik meie armsad peidetud tunded, millest meil õrna aimuga ei ole. Inna kirjutab, muidu energiline olla, aga selg vasakud pool annab jälle tunda. Kohe räägime sellest ka. Tere, tere, kes on tulnud veel vaatama. Ja kõik, kes vaatavad järele võivad ka siis kommenteerida, kelle küsimused ka on või kui küsimus ei ole või kui sul on uusi küsimusi, siis palun pane gruppi sinna suure postituse alla, kus on kõik sugu eriteemalised küsimused, siis saame sealt jälle võtta ja saan jälle tulla laivi ja vastata küsimustele. Tere, Kaja! Rõõm kuulda. Küsimus oli siis, et kuidas siis täna on see enesetunne? Kuidas täna on enesetunne? Kas oli hommikul unine või oli paha tunne või oli hoopis, oh, kevad on käes, ilm on ilus, kõik on hästi. Aha, Heleri haige tunne, vasakesi on valus, muidu hea alla. Nii, siis tuleb vaadata, mis sa seal teinud oled, põnevat. Aga ma otsin teie küsimused nüüd üles ja hakkame siit siis vaikselt minema. Nii, kohe otsin selle gruppi üles. No nii, ja meil, et tuli nii palju küsimusi. Ja siis saamegi otsast alata. Nii, kes meil siin esimesed küsijad olid? Aha, nii, kõigepealt Eve ja Meeri küsisid koos siin või tähendab, toetasid teine teist sellest küsimuses, et miks tekib kehas kandidoos? Sellega on nüüd niimoodi, et kui energeetiliselt seda vaadata, siis see on hästi palju seotud siis naiseks olemisega, naisenergiaga, sellega, kas sa tahad naine olla või sa ei taha. Kui suur see taak sul seal tagant on, ehk siis kõik need naiselikud, naiseks olemise hirmud ja just nagu vastupanu sellele, et sa tahaksid olla naine. Et ma olen naine programm, siis mul tegeleb selle teemaga sügavuti. Aga veel siis energeetilise poole pealt frustratsioon, viha ja siin paraku pole midagi teha, peab nimetama ka seda poolt, et viha siis natukene oma partneri vastu või siis meeste vastu üldse ja see seksuaalne pool tuleb siit mängu ja siin võib olla ka selline energia taga, et sa ei suuda naudingut vastu võtta, sa ei suuda nautida seksi ja siis sul on selline tunne alateadlikult, sa ei pea teadlikult seda üldse taipama, et su partner mingil määral kasutab sind ära või siis te oma vaheline sisse. Seks on selline, et tema domineerib selle, tema tahab rohkem ja tema ei arvesta sinu vajadustega, ütleme nii. Ehk tema, tähendab, sa peaksid väljendama ennast siis rohkem ja ütlema, et sul on ka vaja naudingut saada ja sellest tegevusest. Et seal on siis palju sellist, nagu natuke seda naiselikku teate, seda teesklust. Et jube äge on, aga tegelikuses siis ei ole üldse äge. Et kui sa mõtled nagu siis seksi peale, siis võiks kohe tulla korraks selline kokkutõmbumise tunne, et aga seal on, võib erinevad nurgad olla, aga üldiselt on siis üldiselt ka siukse naiselikusega. Ja ülitundlikel naistel tuleb siis kandidoosi või kandidat siis rohkem ja tuleb ka nendel siis, kes märkavad üleüldse, sest naiseliku poolega probleemi, no näiteks kui sul on menstruatsiooni valud ja kõik, see on kõik selline üks suur kompott. Ja sisemise tasakaalu puudus on seal siis ka, mees ja naisenergia võiks siis tasakaalu panna. Palju pettumust meestes endas viha. Ja tavaliselt need naised on siis hästi ka nõudlikud suhtes. Ja
suured vastuvõtjad, aga ei taha nagu väga endast ka midagi välja anda. Mm-hmm. Nii et kas see vastas teie küsimusele, et see võib natukene nüüd triggerdada, ehk siis mis asja see Ilana räägib, aga sellised on siis need energiat tavaliselt selle taga ja kas siis pikaajaliselt sellega vaevlevad, seal tuleks siis tegeleda selle naiselikuse naiseks olemise poolega, enese armastamisega loomulikult. Ja mees ja naise energia võiks siis tasakaalu viia ja tegeleda hästi tugevalt siis oma teise energiakeskusega ehk teise chakraga. Et see ka siis tavaliselt kipub kinni minema, seisma. See energia seal ei tööta korralikult ja siis see annab ka sellist reaktsiooni. Ehk annab sulle sõnumit. Nii, Marju kirjutab, tere, kuidagi seesmilt aktiivne samas segadusest tunne. Eilsest tiimimängust vist super energia laeng, samas vist sain külma. Nii, siin on nüüd see, et segaduse tunne ei ole tegelikult tunne. Segadus on, kui meil on üle mõtlemine, liiga palju mõtteid. Tunded seal taga on hoopis teised. Nii, tšauki, kes tuli just vaatama. Nii, et Eve ja Meeri võivad siis kommenteerida, kuidas see neid kõnetab. Kui ei taha, ei pea üldse kommenteerima mitte. Nii, kus on meil siis järgmine? Aha, Jaanika. Jaanika küsis, kirjutas, et laivi otsa ei kuulanud, eelmist laivi siis. Tervisemure on ka, valutavad jalad üleni ja vasakul pool kõhus roidekaare all aastaid kestev valutamine. Kui ma korra piilusin Jaanika natukene su energiat lähemalt, mul tuli kohe tuttav tunne. See jalgade üleni valutamine, see oli minul ka hästi pikalt, hästi kaua. Ja valu üldises plaanis on ka siis see, et süütunne. Ja selline üldine valutamine, millele ei leia arstid põhjust, siis see on siukene nagu täitsa ultimatiivne süütunde enda sisse ära peitmine. Nii et ma soovitan väga tihti ja põhjalikult just oma süütunnet, alateadliku süütunnet lahti lasta, kui ei suuda ise otsida, mis seda põhjustab, et siis kindlasti paluda abi. Sest et süütunne meil otsib alati seda karistust ja see valu on nagu see, kuidas me ennast karistame. Ja jalad esindavad siis meie seda liikumise poolt, edasi liikumise poolt ja hirm tuleviku ees, kui on suur, siis hakkavadki jalgadega igasugused jamad. Kui see on selline tunne ka, et siis nagu suutmatus asju elus edasi viia ja süütunne siis selle eest. Aga seal võib olla hästi suur süütunne pundar, sest see on pikaajaline teema, mis on siis kogunenud ja ennast sinna siis ilusasti paigutanud. Ja ainike kui seda kõhu poolt, seda roidekaare alumist osa nüüd vaadelda, siis sa oled ka väga osav oma tunnete koguja ja peitu paneja. Seal on nüüd kaks tugevat asja, mis domineerivad oma vahel, on hirm ja viha. Ja need on sinna siis niimoodi kapseldunud ja istuvad seal kinni. Ja sina püüad siis kogu aeg olla, aga need tunded on siin ja nad tahaksid tulla välja. Nii et kindlasti siis tegeleda oma hirmudega ja vihaga. Et need on nüüd kaks poolt, mis siis on, sest need on isegi vaatasin, et kumb see rohkem on, et natuke nagu sinna viha poole nagu kisub. Et kui selle sealt saab nüüd energiat ära, siis ma olen täitsa kindel, et see valu sealt roidekaare alt ära ka kaob. Ja sest et hirmude poole pealt ka, et mingid uued asjad, mingid tuleviku poole pealt, need on nagu seal natukene selle jalgade energiaga nagu seotud. Nii et ma loodan, et see Jaanika vastas su küsimusele. Nii, Kajakene, nii, mul on otsaise juuste sees naha peal pruunid laigud, millest need tulevad käega katsudes veits kõrgemad. Nii, nahk. Ja kuna sina, Kaja, oled ka hästi tundlik inimestele ja oludele, siis selline tunne nagu, mingisugused inimesed on sind väga ärritanud ja neid inimesi on nagu rohkem kui üks ja see on nagu energiad on tulnud nagu sinu poole. Ja siis alati, kui mingi asi meid ärritab või käib ka tõsiselt närvidele, siis see kipub meil naha peal
välja näitama, sest me ei saa nagu seda emotsionaalselt välja näidata. Ehk kuidas see paneb mind reageerima, siis me surume seda enda sisse, et piuh, naha pealt tahab siis hakata välja hüppama. Ja see on nagu selline tunne, nagu sa tunned, et on ohtlik, et tunned ennast ohustatuna kellegi poolt. Ma ei tea, kas see kõnetab sind, aga noh, ei peagi kõnetama, ma räägin ikkagi, mis alateadvuses meil toimub. Ja kindlasti ma soovitan neid näidata naha arstile, sest võibolla mingi sall või mingi asi, mis siis seda toetab, kui sa energeetiliselt väga palju oled juba tööd endaga teinud, aga seda poolt siis vaadata. Ja mida ma soovitan siis endale iga päev öelda, ma olen endaga rahul. Et seda endaga rahul olematust ka ikkagi tuleb sealt välja. Ja just, et iga päev tunnetada ja öelda endale, ma olen endaga rahul. Et selline info tuli kajale. Nii, vaatan, kus meil see on siin. Ja, et selles osas meie räägime siin täna täiesti puhtalt nagu sellise energeetilise poole pealt. Sest mingid asjad on loomulikult, mis on seotud meil väliste teguritega. Näiteks see, mida me endale sisse sööme, mida me endale peale määrime. Et üks tähelepanek, kui ma jätaks piima suhkru välja, et ta siis kaob ka ära. Ja aga siis tulebki piima suhkru ära, sellepärast, et su keha kohe reageerib nendele, sa ei saa oma kehale halba teha. Aga energeetiliselt üldiselt, kui on mingid pikemad kroonilised asjad, siis on need asjad, mida ma siis nimetasin. Nii et jällegi, et kelle nime ma siin ei näe, kes kommenteerib, siis ole hea, palun vajutasin video juures selle linki peale, et ma näen, sest näiteks mul on siin Facebook user, kes minuga räägib. Nii, ja et keha tahab parimat. Keha on meie imeline vahend, mis annab meile sõnumeid, räägib meile, mis on viltu. Ta reageerib sellele kohe. Kui ei ole suhkrut sulle head, siis ta reageerib sellele. Kui ei ole piimatooted sulle head, siis ta reageerib sellele. Kui mingi asja talumatus, et mingit asja on liiga palju, mingi asja on liiga uus, mingi võõras, kõik see hakkab siis väga tugevasti siin mängima. Nii. Siin on meil Liisi küsib, et miks tekivad mul tihti villid. Villid on alati vastupanu millelegi. Et võid mõelda, Liisi, millele sul on vastupanu. Ja ka siis selline tunne, et sind ei toetata emotsionaalselt. See on selline tunne, nagu sa oleksid nagu sisemiselt üksi. Et sul on tunne, et emotsionaalselt keegi sind ei toeta, ei patsuta sulle nagu emotsionaalselt, ütleme niimoodi, õlale ja ei ütle, et sa oled väga tubli, sa saad kõigega hakkama, kõik on hästi. Et selle puudus. Ja kui on mingitele tegevustele, mingitele olukordadele, mingitele inimestele vastupanu, siis tulevadki villid. Nii, ma loodan, et see vastas su küsimusele. Ja nii Meeri kirjutas siin vahepeal, aitäh armas, Ilona, aitasid mul lahendada suhtega seotud valuse koha mu elus. Aga palun, nii tore, et on muutus ja et oled saanud abi siit nendest videodest või mis sa teinud oled. Väga tubli. Nii, Inna, küsiksin kahe asja kohta. Esiteks teeb muret pikalt kestnud seljahäda. Ei saagi aru, kas probleemi põhjustajaks selgroog või lihased. Pendlit sain vastuse, et sellele on mulle sõnum. Et ma siin kohe stoppen, siis ma teise küsimuse loen uuesti. Ja siin selja kohta oli vist veel pikem kommentaar, sul ma teen sellega korra lahti. Et selg annab igapäevaselt siis tunda, aga igapäev pole hull, mõnel päeval kiirgab puusa, kannikasse reide. Mingil ajal hetkel oli nii, et ühel päeval oli valu pinge ühel poolel, teine päev teisel poole. See jah, polegi pigem otseselt valu, aga selg väsib sealt keskelt seljast ära ja siis tekib pinges oleks, siis tuleb ka selline. Mõnel päeval võib olla enam vähem, järgmisel päeval ärkan põhimõtteliselt kõveras ja raske selga sirgu ajadagi. Pole tahtnud üldse tablette võtta, aga nüüd kaks päeva võtnud valuvaigistit.
kõik sellised asjad, mis on teevad sellist valu, tuleb ka kindlasti alati näidata arstile. Ma ei tea, Inna, sa võid kommenteerida, kas sa oled arstile ka oma seljast rääkinud ja oma selga näidanud. Ja loomulikult siis see liikumise pool ja sirutamise pool, et kui palju sul on siis keha liigutamist, et see on ka siin. Aga üldiselt siis seljavalu ja selg näitavad siis meie tugisüsteemi. Ja tugisüsteemi siis selles mõttes, et kui meil on selline tunne, et meid ei toetata. Ja selg näitab siis ka allasurutud pahameelt, enesehaletsust, seda, et sa tahad olla igas asjas väga täiuslik, perfektne. Ja ka võtad ennast liiga tõsiselt. Aga kõige tähtsam osa, mis on siis puudutav alaselga meil alati, on raha teema. Raha teema on siis alaselg, hirm raha ees, rahalised hädad, hirmud, mured. Kui need asjad lahenevad ära, siis kaob nagu nakstise selja valuga nagu nõia väel. Vahel on ka osadel inimestel, on ta mitte nüüd ainult raha teema, vaid on ka seotud probleemidega oma kallima, oma partneriga. On siis ka seotud siis seksuaalse stressiga ja selline tunne nagu partner ei toeta. Et selline energia siis ka. Ja et kui sul on siis toetuse puudu sinna ja enesehaletsus ka, siis sinu selg valutabki, sest ta karjub sulle kohe. Sellepärast, et ma korra vaatan, sa kirjutasid siit. Et Pendlilt sai vastus, et sellel on mulle sõnum. Kehal on alati sõnum. Keha ongi selle jaoks, et anda meile sõnumit. Et see ongi see sõnum, et sa pead tegelema eneseväärtustamisega. Ja selle tundega see toetuse puudus, see on nagu see, et küsimus on siiski selles, et kas sina ennast ise piisavalt toetad. Ja kõik need tunded. Ja keskselja osa tuleb rohkem siis see, et nagu tunne nagu inimesed istuvad su seljas ja tahavad su käest midagi ja võib ka siis olla hästi tugevasti seotud süütundega, mingite mineviku asjadega. Just, et see süütunne istub siin keskseljas. Nüüd, et sa tunnen seda sult, jah. Ja võib siis vaadata, kas on siis seal erinevad energiat, kus otsas sa mingi mineviku teemades ennast ka süüdi tunned ja ka, et kus on sul see tunne, et inimesed elavad su seljas või tahavad sinu käest liiga palju. Sa tahaksid nagu natukene omaette olla, aga keegi tahab sinu käest liiga palju mingisuguses teemas, et seda poolt vaadata. Ja kui ma hästi mäletan, Inna, siis sul oli kusagil külmavärinud pisarad, väga hea energia läks liikuma. Sul oli kusagil küsimus, eks ole, kui me rääkisime nendest horoskoopidest ja muudest asjadest seal kristallidest, et siis jäi üles sa veel küsisid, et pendli ja vist kaartide kohta. Et kuidas nendega on? Mina ütlen niimoodi. See on lihtsalt minu arvamus, kuidas ma energeetiliselt seda näen. Pendel kui selline, ütleme niimoodi, et on siis meie intuitsiooni pikendus. Ja pendlit kasutatakse siis üldiselt natukene, et seda efekti anda juurde, kui sa näiteks kellegile seansi teed või inimestele meeldib sukkene vähe sukkene müstika või kõik need kaardid ja pendlid ja tegelikuses on siis see, et ega pendel ise midagi ei tee. See on sinu intuitsiooni pikendus ja kui sina ei usalda oma intuitsiooni, siis ajab sinu pendel sulle täieliku jama. Kui sina usaldad oma intuitsiooni, siis ei ole sul tegelikkuses pendlit üldse vaja. Paraku see niimoodi on. Kaardid tarokaartidega siis samamoodi on siis tegelikult jällegi meie intuitsiooni selline pikendus
lihtsalt selle kaardide kaudu sa saad natukene seda inimestele teha põnevamaks seda olukorda, et mis sealt siis tuleb. Täpselt sama, et olen ise siis läbinud ka kõik võimalike toredaid kursuseid, programme, nii pendli kui kaartidega, tarokaartidega, aga ei näe mingisugust vajadust neid kasutada. Sellepärast, et info tuleb mulle palju, palju lihtsamalt ja vahel, kui ma võtan inglikaarti, see on natuke teine teema. Et see on siukene fun. Seal on siiski selged sõnumid. Tarokaartidel on natuke see teise nurgalt, siis seal on vaja kogu see lugu kokku panna. Nii, Triinu kirjutab, aitäh, minu pere istub minu seljas, sain taipamise. Istub muidugi, aga keegi ei saa su seljas istuda, Triinu, kui sa ise seda ei lase ja seda täiega vahel ka ei naudi. Et ei peaks midagi tegema. Ma ostsin endale, aga pole sellega tegelema hakanud. Vahest meeldib, kui keegi mulle midagi pendeldab. Kuid emal ma väga oma isiklik asju uurida ei lase. Jah, et vahel võib siis ka proovida, et kui keegi ei pendelda, vaid räägib sulle nii sama. Aga oleneb muidugi hea sellest, et kuidas intuitsiooniga ühendus on, kui tugevasti siis on võimed avanenud, avardunud, et üldiselt, kes võimed avamise kursusel ära käivad, et saavad siis kindlasti parema ühenduse oma intuitsiooniga ja need lisas ei vaja, kuigi lisad on väga nunnud, et pendeldamine on siukene ka tore, rõõmus tegevus. Nii. Terja kirjutab selle teema ka väga kõnetab, aga küsin hoopis kaela ja turja kohta, mis on selle taga, kui suuda üldse lõdvastada seda piirkonda, vaatamata venitustele kergele võimusele. Kael ja turi on see, et jällegi, siin on nüüd jälle, et keegi istub su kukil, see tunne. Või saab, siin on üldiselt see koht kõik, et ma olen ise võtnud kogu maailma raskuse enda kanda. Et ma nagu ei lubagi teistel inimestel midagi teha, et ma pean kõike tegema kodus ära või üldse seal tööl või ükskõik, mida ma teen, ma pean ise kõik. Ja natuke nagu seda tunnet ka, et teised ei saa ju hakkama ja et see on kõik minu kanda. Ja see on nii alateadlik jällegi, et võib olla, et ma ei taha seda kõike teha, aga ma tunnen seda koormat oma õlul täiesti. Et see võib olla väga erinevatest nurkadest ka. Nii. Ja kaelal siis ka, et on siis ka liikumisega seoses, et kui sa ei suuda niimoodi liigutada ja on paha tunne, siis võid mõelda, et millele sa ei suuda oma elus ei öelda. Kui on niimoodi valus, siis millele sa ei suuda ja öelda. Kui sa selle olukorra ära lahendad, kaob ka see valu lihtsalt ära. Elukaaslapidelt randmed valutavad. Randmed on üldiselt selline enesesüüdistus hästi tugev, siis ohvri roll hästi tugev, siis soov ennast karistada alateadlikult, hästi surume oma tunded alla, kõik mis liigestes siia viitavad. Et soov ennast karistada kõige tugevam tuleb siit siis esile. Et ma panen hambad risti, et olen midagi enda meelest väga valesti teinud. Liigne kehakaal. Kehakaal on meil vahva asi. Kui meie keha tahab ennast kasvatada suureks, siis tahame meie minna peitu. Need on kõik meie tunded. See, mis me endale siis sisse sööme, sisse pressima suures mahus, on siis see, et me tahame oma tundeid ära peita. On ka siis täiesti erinevad, eks ole, toidud, et millega me tahame ennast lohutada, need lohutustoidud, või siis kõik täiesti toppida, et hakkan sööma. Ja kui on ärevus siis kehakaalu pärast, see siis näitabki seda, et sa oled teinud kehakaalust endale selle, kes sind juhib, mitte sina ei juhi oma keha ja ei taha tunda oma tundeid ja vaadata, mis on seal taga, sest seal on alati põhjused. Ja liigesed on juba täitsa selline frustratsioon ja eneses juba natukene nullimine. Nii et kõige sellega on võimalik siis tegeleda.
Nii pendli abil sai kinnituse, et kohtusin oma kaksikleegiga. Vot see teema, see hingesugulaste leidmine ja see oli ka seal ühtes küsimustes, aga sellele ma tahan natuke võib-olla peatuda mingis teises laivis. Ja ma arvan, et see teema ei rõõmusta teid üldse, kui te seda minu suust kuulate, aga igaühel on loomulikult oma arvamus, et ma jään siiski selle juurde, et see on natukene ülehinnatud teema. Et me otsime kusagilt väljaspoolt midagi ja kedagi. Aga sellest räägime natukene pikemalt mingi teine kord. Võib-olla tegelikult lähinädalatel, sest see on nii palju üles tulnud siin osadel. Et me kogu aeg otsime, kusagil on keegi. Tahame kusagilt väljaspoolt saada mingisugust kinnitust. Kas siis pendli näol või muud asjad. Nii, Tere kirjutab, jaa, võtaks kõik enda kanda, sest teised ei saa hakkama. Just ja nii kaua, kui sa seda teed, Terje, valutabki sinu kael ja õlad ja võimle, rippu, tee, mis sa tahad, võta rohtu, tee, mis sa tahad, korra võid leevendustada, jätkame. Ja võib veel hullemaks ja hullemaks minna, kuni sul on siin väga suured probleemid juba. Nii. Korra vist isegi tahaks vaadata, kes siin kommenteerivad, sest ma ei näe teie nimesid ju. Märite, kaksikleegiga. Märite, kallis, kas sa võiksid vaadata seda, et sa oleks ise tunnetanud ära, et see on su kaksikleek, kui sa arvad, et on kaksikleek. Mõtle sellele. Nii ja Inna küsimusel oli teine pool ka. Miks mu töökoha vahetus mulle nii suurt pinget ja stressi tekitab, kuigi peaks olema vastupidi? Ise seda kohta tahtsin, aga nüüd tunnen, kuidas istun just kui pommi otsas. Inna, kirjelda mulle, mis tähendab, et istud pommi otsas, mis sul ümber seal need tunded on. Kõigepealt on ju tore, et sa tulid sealt ära, kus sul ei meeldinud ja läksid sinna, kuhu sa tahtsid minna. Aga uues kohas siis selgus tegelikult see, et see ei olegi see koht, mis siiski sulle rõõmu teeb. Nii et siin peaks otsima nüüd seda poolt, et mida sa siis tegelikult päriselt teha tahad. Et sa arvasid, et see on see, aga sa pead aru saama, et inimkehastuses ongi okei aru saada, et see ei ole minu koht. Et ma proovisin ära, arvasin, et see on mulle hea. Vaatan, õppisin siit midagi, sain midagi enda kohta rohkem teada. Meil on võimalik alati edasi liikuda. See ei ole nii, et meil on üks koht ja võt nii ma tahtsin minna siia ja ma olen nüüd siin kohas ja siia ma nüüd jäängi ja istun pommi otsas. Pommi otsas tuleb ikka maha tulla. Mida istub pommi otsas? Et, ja loomulikult, mis pealkirjas asjadele paned, mis seal kohas sind häirib, mis sulle ei meeldi ja mida sa siis päriselt teha tahad. Aha, ehk jälle see, et tunnen, et pole piisav oma tütre jaoks, töötan tütre firmas. Innakene, siis tuleb sealt firmast ära tulla ja töötada enda jaoks. Siin on see võlu sõna. Ja mis siis, et tegemist on sinu tütrega? Teine pool, millele kindlasti tähelepanu pöörata, on siis see, mis tähendab, ma ei ole piisav oma tütre jaoks. Sa oled ta ema, sa oled tal alati tema jaoks piisav. Ta on tema suur armastus. Kui temal on mingid pettumused või mingid asjad, siis reeglina on need sinu pettumused sinus endas, mida tema siis sulle väga lahkesti ja armsasti peegeldab. Nii et vaata seda poolt endas, eneseväärtustamise poolt. Natuke sa kusagil ja energeetiliselt seisad, Inna, kui su kunagi on tahtmist võtta mingit programmi edasi liiku natukene. Sa ei ole just ühtegi programmi mul teinud, mis on free falling tehnikaga. Ma olen selline tunne. Nii et mõtle sellele. Muide, et praegu ka see programm, mis on praegu pakkumises, ma olen endas armunud. Hinnaga 333 oleks sulle väga hästi sobiv. Kui sa seda võtnud ei ole, minu meelest ei ole. Nii et me ei pea mitte kellelegi olema meele järele. Peale ise enda, me peame endale ikka väga meeldima.
ja mitte niimoodi lollilt ma ütlen, et endale meeldima, vaid lihtsalt, et aru saamagi, et ma olen nii unikaalne, mitte kedagi sellist ei ole, kunagi ei sünni. Ja ma elan ikka täitsa enda jaoks, sellepärast, et kui sa elad enda jaoks, siis hakkavad kõik muud asjad üle üldises plaanis ka sujuma, su suhtel, su rahateemad, su tervis, kõik asjad. Kui sa ennast väärtustama ei hakka, siis nii on. Ja inna üle üldises plaanis jah, et kui sul on tahtmist edasi sealt liikuda, no, korra tuli see info. Ma lihtsalt ütlen sulle selle edasi, mis mulle räägitakse kõrva. Nii et vaata kõik neid nurki, mis ma rääkisin ja tegele sellega. Nii Vilma küsimus, alaselg paremalt poolt ja vasak põlv valutavad. Nii alaselga me juba Vilma rääkisime. Raha teema. Natukene kui jälle annad kusagil raha välja, siis tuleb hirm nahka ja hakkab see selg valutama. Muretsemist palju. Aga mis puudutab siis nüüd põlve, siis põlved on natukene selline kange kaelsusega seotud ja ei ole siis nagu ka emotsionaalset tuge ja sisemist tuge enda poolt. Et kui palju sa suudad endale tuge anda, ma mõtlen just nagu ükskõik, mis sa teed, et leida, et okei, siin olukorras on mingi asi, mida ma pean aru saama, midagi ma pean õppima, aga ma olen ikkagi täiesti super tubli. Ma teen asju, ma tegelen endaga, ma saan kõigega hakkama ja natuke see edasi liikumise hirm ja kuidagi nagu puudu on nagu ema toetusest või sellisest, et ma ei tea, kuidas sul sellega on ilma, aga tunne, et sa alateadlikult tahaks nagu ema toetust või ema lohutust ja sellest on sul nagu puudu. Nii Inna kirjutab ole mitu päeva selle soodusprogrammi peale mõelnud, kus juures. Jah, kasutage veel juust, sest ma ei veel ei ütle teile, mille ma tulen järgmise laivi ja hinte useb. Hops! Nii et mis ei ole siis ka väga suur hind, aga ikkagi. Nii et Vilma, mõtle nende asjade peale ja tegele sellega, et sa teed tublisti endaga praegu tööd, see kindlasti leeveneb ajas. Nii, kes meil järgmine oli? Võtta ma veel juua. Monika. Millest tekivad lihaspinged peas? Vahel lihtsalt nagu peanahk valutab, vahel tekib lausa tuika valu, vahel pole pikka aega, siis võib jälle kesta päevi. Mis seda põhjustab, mis üldse põhjustab lihaspinged ja valu? Mingid blokeeringud. Kui ma ütlesin, siis valu on alati siis seotud süütundega, alati seotud sisemise süütundega. Nii et tunneta siit, milles sa, Monika, ennast süüdi tunned, siis hakkavadki kõik asjad kohe tunda andma. Ja see, mis su peas toimub, kui niimoodi vaadata, see, mis su pea nahaga või siit toimub, siis see on hästi suur enesekriitika. Vaata, mis koha pealt sa oled endale väga kriitiline. Et kuidas sul selle kriitikaga on? Et kas sa võid märgata lausa, et sellel on seos, et kui sa oled ennast kuidagi kritiseerinud või leiad, et sa ei ole teinud aga õigesti või piisavalt või palju või mis iganes sealt välja tuleb, siis hakkabki see pea siit kohe tunda andma. Nii, ja siin oli siis veel küsimus, et millest tekivad jalgade krambid ja vahel ka kättejalgade suremine. Kättejalgade suremine on väga selge põhjus, inimene ei soovi tunda oma tundeid. Sina oled ka väga osav oma tunnete blokkeerija, aga kõik sellised krambid ja sellised asjad on siis seotud hirmuga, pingega ja klammerdumisega. Et need energiat tuleks siis kõik siis läbi vaadata, mida sa kardad.
sest iga pisikenegi hirm, et sellega peaks siis üsna kohe tegelema ja selle lahti laskma, et ei tekiks seda pinget sinna taha ja klammerdumine, vaata, millesse sa ka klammerdud. Inna kirjutab vahepeal seljavalu, muide juba andis järele. Jah, et ma natuke siin liigutan teie energiat ka, kes on küsimuse küsinud, et võid siis tunnetada ka pisikest muutust. Vahel ei jõua jah, midagi teha, mida tahaks ja siis endast pettunud. Just, ja kuna sinul on ka see rääkiv keha, siis tema kohe jutustab sulle, ole nüüd kena ja lõpeta see jama ära ja ta hakkab siis järjest kõvema häälega märku andma sellest, et midagi on viltu. Mingid asjad, mis tunduvad lihtsad, aga millegi pärast ei saa tehtud. Kui mingid asjad tunduvad lihtsad, aga ei saa tehtud, siis tuleb kindlalt selgeks teha, mis on see vastupanu. Teha näiteks automaat kirjutamist, et miks ma seda lihtsat asja teha ei taha, sest alati on seal taga teisene kasu. Et sellega seoses, kui ma selle ära teen, mis see mulle annab või miks mul on vastupanu sellele lihtsale asjale. Et seal on alati põhjus taga. Midagi on seal siis olemas sinu peas. Nii. Vaatame, kes meil siin järgmine oli. Ma loodan, et sa said Monika siit vastuse. Nii, Helen küsib, kas energiatööga on võimalik ka veeni laiendeid leevendada või sellest probleemist täiesti vabaneda? On küll. Aga peab üht koma teist tegema. Veenilaiendid on siis vereringega seotud ja vereringega seotud asjad, mis meil kõik on, on siis rõõmu vastuvõtmisega, rõõmu väljaandmisega seotud. Nii et veenilaiendid on siis soovimatus rõõmu vastu võtta. Nii et Helen, väga lihtne, hakka aga rõõmu tundma. Et ma usun, et sa oled selle teemaga juba tegelenud. Ja see on läinud paremaks, aga seal on mõned konksud. Lisaks sellele on ka asi selles, et energia natukene seisab, kui on veenilaiendid näitavad ennast. See näitab seda, et sa peaksid oma keha rohkem liigutama. Ehk siis mingit füüsilist tegevust liikumist, kas või jalutamist, sörkjooksu, mingit liikumist, mingit sirutamist tegema, et vereringe hakkaks käima. Sest kuidagi jääb see energia seisma ja siis tekib see probleem. Aga üldine on siis just see rõõmu puudus. Ei tunne piisavalt rõõmu elust. Ja energiatena siis veel lootusetus ja mõtetuse tunne vahepeal ja suutmatus oma eesmärke täita. Et kui sul on mingid eesmärgid ja kui sa suuda need täita, siis samamoodi. On siis tegemist just sellega, et hakkab siis see veenilaiend seal ilusasti tekkima. Nii. Väga valus suur varvas. Varvad on ka jälle kõik see algade teema, see edasi liikumine, et kus sa tahad endale komistuskivisi teel ette panna. Mis asjad, mis teemad need on? Saaks nagu energeetilised komistuskivid, et ma peas, et ma seda ei teeks, mis on mulle tegelikult hea. Seal taga on siis alati kas hirmud, süütunne, mingisugused energiat, mingisugused tunded. Ja siis hakkab see varvas valutama. Nii et võid mõelda, kuidas sellega on. Kas on sellised asjad? Et midagi ei taha teha. Paneb takistusi, mille otsa komistada. Ma ootan, et ilusti oleme siit saanud need terviseteemalised küsimused. Kõik kallikesed, kes te olete nüüd küsinud siin küsimusi, ma saan aru, et teil on terviseteema vastu huvi ja tervis ongi oluline teema, siis ma ootan teid väga järgmisel nädalal algavasse programmi Kosmiline tervis. See on suur programm, see kestab peaaegu 7 kuud, kus me võtame siis ette kõik, mida siis peensusteni, milliseid sõnumeid keha sulle annab. Ja teeme siis üldist energiapuhastust ka,
nii nagu ma siin praegu Inna isegi, ma ei teinud mingit seanssi, aga Inna selg läks juba paremaks. Ja seal programmis me siis koorime kõik kihki haavalt. Isegi võibolla sa ei tea, et sul mingisugused asjad on energeetilised, siis teeme need korda. Ja see jääb sul ka siis vaatamiseks alati. Nii et kui sul on mingis kohas mingisugune või mingis osas on mingisugune probleem, siis sa saad seda alati korrata, alati vaadata ja sealt sa saad ka väga selge info, mida mingi asi öelda tahab. Ja aitäh, Aili pani siia linki ka, et kui sa tahad tulla, kui sa soovid endasse investeerida, sest see ei ole raha kulutamine. Ja kui energiatööd teha, siis peab olema see energiavahetus, midagi ole teha ja see peab olema minuga joonduses, et ma saan sind toetada. Uksed sulle lahti teha. Ja see on investeering endasse. Kui sul on füüsilisi vaevusi palju, aga seal me võtame ka loomulikult palju siukseid muid asju siis sisse, mis puudutavad üleüldiselt ka keha ja energiat. Nii et väga ootan sind kosmiline tervisprogrammi. Väga. Nii. Võtan siit veel küsimusi seal teisest osakonnast. Tahaks siit allapoole kerida, sest kui on suuremad teemad, siis ma ei ole neid võtnud teiste küsimuste vastuste sisse. Ja kui võid kommenteerida, kas sind huvitab see kosmiline tervisprogramm üldse? Et kas tuled? Ootan sind. Nii. Annika küsimusele, mis siin oli, sellele ma praegu ei vasta. See on siis lastest ja nutiseadmetest. Ma sellele peaks tegema eraldi laivi, sest et see muidu liiga palju. Nii, pendlist me rääkisime täna Innale. Nii. Klein Kristi nimel, kui sa küsid, siin on just need lepingud sideme, et see tuleb eraldi teema. Ma ei ole sellele päris kaua vastanud, sest et sellele on eraldi live teha. Silje veel küsis siin, et kas sa oled rääkinud sõltuvustest. Üritasin otsinguga leida ja mina vastasin Siljele, et sõltuvustest on siin täitsa eraldi live olemas. Et kui panete otsingusse siin gruppis sõltuvustest, siis tuleb esile see üks vana video. Aga paari sõnaga võin siit sõltuvustest veel rääkida. Nii, kes kommenteeris, et huvitab küll see programm vaja tutvuda, mis seal on. Ja mul on eraldi live ka siin gruppis. Kosmiline tervis otsis see live üles. Või Aili, kui sa saad siia praegu panna ka selle linki selle laiviga, mis siin gruppis juba tehtud on. Ja see link, mis Aili just siia pani kosmiline tervis, et sealt saad siis lihtsalt lugeda. Aga kui sa tahad, et kuulata, et rohkem ma sellest räägin, et siis sealt saab seda selles laivis. Nii, lähme sõltuvuste juurde, hüppame tagasi. Sõltuvused on siis eriti omased väga ülitundlikele inimestele. Mida ülitundlikum on inimene, seda rohkem sõltuvusaldis inimene on. Põhjus väga lihtne. Sõltuvustega kaudu, ükskõik missugune see siis on, me üritame ennast välja lülitada. Me üritame oma tajudest ennast välja lülitada, sest see on väga suur koorem. See on jälle see pool, kus ma ei aksepteeri enda ülitundlikust, enda võimeid. Sul võib olla näiteks, et sa kuuled mingit hääli või sa näed mingit nägemusi või sul on nii selged tajud või kõik need inimeste energiat kukkuvad sulle lihtsalt pähe, sa tunned nende tunded ja sa ei suuda enam ja siis sa haaradki alkoholi järele ja siis sa võtad narkootikume ja siis sa jood ennast kohvist segaseks või ükskõik mis sõltuvus. Sõltuvus võib olla siis ükskõik milline. Toidusõltuvus samamoodi, kõik need asjad. Ja teine pool on siis see, et sa oled nii lennus energeetiliselt kogu aeg, et sa tahad ennast maandada. Ja siis näiteks suitsetamine on ime hea maandus. Siis on, kui mul suitsetamine ära, kui ma suitsetamise maha jätsin 3 tagasi, siis maandus kadus niimoodi ära, et siis ma kohe hakkasin leidma, otsima teist sõltuvust, hakkasin kohe toppima ennast toitu täis. Ja kui me ühe ära võtame, teine tahab kohe tulla, et seal tuleb siis mängida nende vahel ja vaadata tegelikke põhjuseid siis. Aga nendega on siis võimalik ülitundlik igal juhul balanseerida.
Ja sõltuvuse juurde käib siis teine pool alati, mis on harjumus. Et kui me sõltuvusest vabaneme, siis me võime olla üllatunud, et issand, see ei olnudki nii raske. Teine pool on siis harjumus, aga harjumusega tuleb siis nüüd teadlikult tegeleda. Et osad harjumused siis, eks ole 30 päeva, 21 päeva, et mingisugust harjumusest loobuda, et sa oled harjunud midagi tegema ja see võib anda siis mingi hetk veel neid sähvatusi sul päris pika aegaga hiljem, aga nendesse sa pead suhtuma siis teadliku teadvusega, et teadlikult tegema otsuse, et ma soovin sellest sõltuvusest vabaneda, aga sõltuvuse ümber tuleb vaadata siis ka kõik energiat, kõik emotsioone, mida sa siis täpselt alla surud, mida sa siis peitud panna tahad, et need ei ole siis ainult need füüsilised tajud, et seal võib olla ka sul väga suured lapsepõlve traumad, sellised teemad, millele sa ei taha otsa vaadata, mingid lahkuminekud, mingid, noh, ükskõik mis asi, eneseväärtustamise teemad ja sa ei taha seda tunnet enam tunda, et kõik on sitasti, siis sa hakkadki tegema endale kahjulike otsuseid. Et olen ise ka väga sõltuvuseldis, oman ka veel mõningaid ja sellega ongi see, et sa pead tegema mingi hetk otsuse, et ma nüüd ei taha enam. Sa võid rääkida, et ma ei taha, ma ei taha. Tegelikult mul, noh, suitsetamisega mul oli niimoodi, et ma kõigepealt rääkisin aastaid. Ma ei kavatse mitte kunagi suitsetamist maha jätta, sest see mulle meeldib. Tegelikuses see ju mulle ei meeldinud, vaid meeldis mulle siis see, et ma sain selle maanduse nii ruttu kätte. Mulle väga kohe ruttu ennast maandada, sellest ma siis aru ei saanud. Kui ma selle otsuse tegin, et ma tahan suitsetamist maha jätta, siis käis see kiiresti ja lihtsalt. Sõltuvustest loobumise juures tuleb siis alati jälgida ka veel oma kehakeemiat, sest et keha on harjunud mingisuguse näiteks meelemürgiga ükskõik millega, siis hakkab sul trikke tegema. Minul näiteks hormoonid läksid täiesti lolliks peast. Ja seal on siis ka omad põhjused, omad hirmud, kõik asjad ja kui pea hakkab otsima muud sõltuvust, siis tuleb ka sellesse kohe. Sellest sabast nagu kinni võtta. Aga selle kõigega on võimalik siis energiatööga absoluutselt tegeleda. Ja ei pea siis endale kõiksugu neid sõltuvusi külge noppima. See sõltuvus võib olla siis ka ükskõik milline täiesti jabur. Netflixi sõltuvus, nutisõltuvused, kõik asjad. Et see ei pea olema siis midagi, mida sa sööd või mida sa tarbid. See võib olla ka mingisugune täitsa või kas või raamatu lugemise sõltuvus, et ma sukeldun sinna armastusromaani või kriminulli, mul on nii põnev ja siis ma ei pea selle reaalse eluga siin igapäevaselt üldse mitte tegelema, sest et on ju mulle kogu aega räägitud, et me peame palju lugema, sest kui me palju mis siis küll saab, siis sa jääd lolliks rumalaks ja siis sa oled teistest maas ja kõik muud need asjad, nii et igal asjal on mõned konksud, mida saab siis energiatöös individuaalselt vaadata. Nii, aitäh, Aili pani selle kosmilise tervise linki ka siia. Nii, ma loodan, et Silje, sa said sõltuvuste kohta ka. Aga nutisõltuvust me räägime edasi. Et seal ma võib-olla toon teile ka nagu sellise nurga, mis teile ei meeldi, aga vahel peabki natukene triggerdama. Nii, depressioonist oleme juba suurelt ja laialt rääkinud, unest ka. Nii. Marjul oli siin küsimus, et rääkida toitumisest, mis hoiab energia üleval, millised toidud tõmbavad energiat alla, kui kaua läheb aega, et energia uuesti kõrgustse saada, mida selle jaoks teha, et energiatase kiiresti taastada. Toitumise osas on mul täiesti ka täitsa suur eraldi programm, tunne ennast saledaks, seal räägime igast nurga alt. Üldiselt siis jällegi ülitundlikud armastavad oma energiat või siis seda maandust saada toidu kaudu ja ka oma tundeid siis peitu panna. Et ma lätsutan ennast kohe igasugust jama täis. Ja loomulikult, mis energiataset siis alla tõmbab, on kõik siis see kräpp, mida me endale sisse sööme. Ja ülitundlikul on päris raske kräppist loobuda, ütlen ausalt. Mis ülitundlik on väga mõjutab, on siis kohv. Ärevuse mõttes, mis ei ole siis sobiv ülitundlikule inimesele. Tee,
mitte siis taimeteed, ma ei mõtle. Väga paljud toidulisandid ei sobi üldse, sest ajavad kõik sassi, eriti kui seal on veel palju taimi ja mingisugust erinevaid komponente, et keha vaatab, mis siin toimub. Šokolad pärsib sinu intuitiivsust. Ananas pärsib sinu intuitiivsust. Kakao ka mingil määral. Kakao tekitab üldse kehas väga palju reaktsioone. Ma tean, et kohe siin hakkab keegi karjuma, et appi, aga kõik siin palju energiat tegijad just teevad oma kakao joomis asju. Ja. Aga mina ei soovita, kui sa tahad paremat ühendust endaga saada, et ma siis lihtsalt vaatan nagu toidu talumatusi, siis kakao talumatus on ka hästi paljudel inimestel. Ja siin kindlasti tuleks ka selle peale mõelda, et ei oleks seda uskumust, et toit üldse saab mu energiataset alla tõmmata. Ja kuidas siis energiataset uuesti üles saada, tuleb oma vibratsiooni tõsta. Vibratsioon lakke kursus näiteks läbi teha vibratsiooni tõstmise väljakutse, et sa saad aru üldse, kuidas see toimib. Ja sina ise saad ennast kiiresti taastada. Juba ka sellega, et sa siis kogu seda kräppi, siis kõik seda töödeldud toitu ja seda endale suhu ei topi. Ja kõike sellised asju. Nii et see siis. Ja ega toidu, nad on niimoodi su energiataset ei tõmba alla lihtsalt, et kui sa topid oma tunded, paned kõik peitus ja tunned ennast nii täis, nii füüsiliselt on sul nagu paha olla. Et seal on lihtsalt see, et see toit peabki sul läbi keha seedima ja siis sa saad ennast normaalsesse tundesse. Aga kui sa üleüldises plaanis mõtled, et kuidas vibratsiooni tõsta, et siis vibratsioon lakke. Tuleb siis läbi teha, et sellest siis aru saada paremini. See on siis energeetilised protsessid. Ehk energiatööd teha endaga, siis saab vibratsiooni tõsta. Triinu kirjutab, mul oli töösõltuvus, õnneks see nüüd korras. Ja töö sõltuvus absoluutselt. See ei ole üldsegi mitte hea sõltuvus, sest see annab kohe ka selge võimaluse, et ei pea oma igapäeva eluga, pereeluga tegelema, ei pea oma abikaasaga tegelema, ei pea oma lastega tegema. Ma teen nüüd tööd! Ma olen täiesti sõltuv sellest, siis ma olen seal oma asjades nii kinni, et ma ei vaata mitte kusagile. Nii nuti oma ikka veits on, muid nagu pole. Vahepeal olid seriaalid. Ja see on kõik, kus me tahame ennast sukeldada. Ja ka kaaltseremooniad, mind ei tõmba. Ei kõik saanud okei, okay, mis teeb sulle head. Seda pane alati tähele, kui sa tunned, et sulle on see väga okei, okay, see sulle sobib, siis lase aga käia. Lihtsalt, et siin ma tõin esile, et sul kehal võib olla siis veidi seda talumatust. Nii, me oleme päris palju praegi. Ma vaatan siit, et kas ma jätan järgmisesse laivi. Ma räägin selle teema veel ära ja siis lõpetame tänaseks, muidu läheb liiga pikaks. See teema on nüüd selline, mis võib absoluutselt ka trigerdada ja ma katsun seda võimalikult leebelt teile siis rääkida, aga kui trigerdab, siis ka, et vaata, need on siis sinu emotsioonid ära anna kellelegi hinnanguid. Silja küsimus, et kui me tuleme siia maisesse kehastusse, siis valime ju ka endale soo, kas naise või mehena. Miks mõned inimesed tunnevad siin elus, et tahavad olla tegelikult teisest soost? Ja miks osad inimesed loovad endale pere ja ühel hetkel tunnevad, et neid tõmbab samasoolise poole? Nii, miks rääkida sel teemal, et mis energiat siin taga, miks need olukord tekivad? Kui me tuleme siia maisesse kehastusse, siis me paneme endale õppetunnid, mida me hakkame läbima. Ja see sugu tuleb vastavalt siis sellele, millega see õppetund on seotud. Kui sul on vaja emaks saada ja lapsi kasvatada ja lastega mingi teema ajada, siis sa oledki naine. Ja nii edasi. Et see ei ole niimoodi, et ma valin, et ma siin mõtlen, et kas ma olen mees või naine, see on vastavalt siis nendele õppetundidele. Ja miks mõned inimesed tunnevad siin elus, et tahavad olla teisest soost? See nurk on nüüd... Need inimesed on kõik väga imelised inimesed. Me oleme kõik absoluutselt imelised siin maises kehastuses. Tunnen isegi väga toredaid samasoolisi paare, väga armsaid sõpru on meil. Ja, aga kui me nüüd energeetiliselt sinna taha vaatame,
siis on see natukene siis seksuaalsuse teema ja nagu ma olen teile rääkinud ja räägime uskumussüsteemis siit, siis kõik, mis on toimunud su elus siis enne seal 7. eluaastat lapsena, et see mõjutab siis seda olukorda. Üks suuremaid asju, mida siis vaadelda energiatöö koha pealt, on seal osas emahaav ja isahaav. Kui need on väga sugavad, siis võib tõepoolest selline asja juhtuda. Sul on mingid väga rasked emotsionaalsed üleelamised. Sul on väga palju pahameelt, teatud soo vastu. Ja et sa täitsa nagu tunned näiteks, et sa ei suuda mehi taluda või sa ei suuda naisi taluda. Seal on ka väga suur soov olla keegi teine. Kui sa oled saanud ikka väga kõvasti vastu päid jalgu mingistes teemades või on su emal ja isal olnud väga raske või väga sügavad teemad juba sellest hetkest, kui sa oled kõhus kasvanud ja sa oled sealt võtnud mingi signaali, siis on see lihtsalt, et sa tahad olla keegi teine. Et sa ei taha olla sina ise. Kas siis? Aine või mees? Sa tahad olla keegi teine, sa tahad olla teistmoodi. Hästi suur on siis seal ka mees- ja naisenergia tasakaalutus. Kuigi mees- ja naisenergia ei ole sooga seotud, on seotud siis sisuliselt vastuvõtmise ja tegutsemisega, siis seal väga selline väga suured äärmused annavad siis seda energiat. Ja ikka väga sügavalt enese armastamise teema. Ja tuleks tegeleda siis sisemise lapsega, emahaavaga, isahaavaga. Aga kui ei ole vaja sellega tegeleda, siis ei ole vaja. Ja üks pool on siis ka see, et sa oled pannud selle osaks oma õppetunnist. Ja võib-olla sa oledki siis paari suhtes sama soolisega. Aga sa oled väga õnnelik, sa oled oma teatud õppetunni ära õppinud. Kuigi kui vaadata niimoodi energeetiliselt, siis probleeme suhtes on nii samasoolistel kui ka siis erisoolistel inimestel. Et suhteteemad, need seal nii väga isegi mitte ei erine. Nii et jah, et kui tõmbaks näiteks naiste poole nüüd väga, et siis ma naisega oleksin õnnelikum kui mehega. See tegelikuses siis nii ei ole. See on lihtsalt see jälle, mis lugu me endale räägime. Ja et miks osad inimesed loovad endale pere ja ühel hetkel tunnevad, et neid tõmbab samasoolise poole, siis mingi asja on olnud seal siis triggeriks. Reeglina ka siis, kas on täpselt jälle see, et see õppetund ongi sellel hetkel välja hüppanud, et kui ongi aeg midagi mõista, millest ka aru saada. Või siis on siis juhtunud mingisugune sisemine krah, mis on siis mingisugune asi, et on siis pannud niimoodi tegutsema ja tõmbab siis teise inimese poole. See üldiselt siis suur pettumus näiteks, kui mees seda nüüd teeb, näiteks võib-olla siis suur pettumus oma naises, oma emas või siis teistes naistes üldse. Või kui ta on seda uinutanud hästi kaua, siis on mingisugune asi seal peres, mis on selle välja visanud mingisugune suurem probleem. Nii et ma loodan, et see vastas niimoodi, aga me oleme kõik täiesti imelised hinged. Ükskõik, millest soost inimesi me armastame. Mina näiteks armastan kõik inimesi ja päriselt ka, absoluutselt. Nii et selles ei ole jah üldse asi, aga üldiselt võiks vaadata igal juhul ükskõik, kas sa keda sa armastad või kelle poole siin tõmbab, võiks vaadata oma sisemist last, sisemise lapse teemasid, just mis asjad sul seal sees siis on energiakuhjad, mis ennast siis välja näitavad. Nii, Triinu kirjutab, ma ei tahtnud endaga tegeleda, tegin tööd selle asemel. Täna valin enda, teen endaga tööd ja olen rõõmus. Võt nii, jah, et töö on ka siis, või ka igasugune siis sõltuvus on veel see, et sa ei taha endaga tegeleda. Näiteks oled ostnud endale mingi programmi või mõelnud, et ma teeks seda energiatööd või läheks mingisugusele
retriidile või loeks mingi eneseabi raamatu läbi. Aga ei. Mul on nii palju tööd või ma pean mingit muud asja tegema või jääd siis suamuli seriaali vahtima ja ei tulegi sealt välja. Et kuidas see kõnetada võiks, et mõtle natuke sellele.